Hwnkhe nugwi mankha yango chini takhuk Samir. Hwnkhe yango tamsi nokni bumung nai? Surobi. Debbarma da Chakma da? Debbarma no na? Last time o chwng je nukha YouTube o 14 November o, 14 November o tai hwnkhe Samir Debbarma boni iko bini logi songni photo riwi kapjak, mising dari rok khlaijak hinwi bini bwrwino rutukmani. Rutukmani. Chwng nugwi mankha na tini finally chwng mankha borok Hyderabad o mankha. Miya ono twi phaio, chwngno tubuo. Hwnkhe bo bahai khe sok paikha, abo to chwng bini khutwi khna laiya. Hwnkhe jeta mising dari khlaimani bisingtwi koi mas wngkha? Nwng bini bwrwino mising dari khlaimani, Samir? Nini thana ani thana ya, nwng bo mising dari khlai kha khlaiya? Buphuru khlai? Omo 4 mas. 4 mas ni pore finally tini nini bwrwino nwng nini gana o phai manlai kha na? Amtwi da, mane phai malai kha ta? Nukha, rutukmani pore o. Hwnkhe chwng bo YouTube o nukmani khe last 14 November o ang nugo YouTube o. Hwnkhe cherai bo masa gwnang. Hwnkhe to nini bwrwi bo hai khe phai sok paikha, bini bukhuk twi bo chwng kok khnai no. Cherai masa chikon de tongo. Cherai koi bosor wngkha mo? Cherai hwnkhe 2.5 bosor wngkha na? Cherai 2.5 bosor wngkha. Hwnkhe jeta nini bwrwi mising wngmani ba nwng dari khlaimani, bare nwng bai kuno nok rogo kuno keseng kereng wngwi da, nono kaham hai sawi da ongkhorkha, nwng kisa kok thani sai khwnarwi da kaham khe. Ano phone bai saka. Tamni sao? Ano saka bo nokni, ani nokni nokhorma dino saka, ani mani nogo thangnai hinwi sao. Hwnkhe ang thangdi, ang phaikhe nai mano jaga khe. Ahine bo thangkha, aboni pore bo thokai sawi village bai phai paikha. Ahai wngkha. Hwnkhe aboni pore khe ang malailiya, bo tei ano phaikhe swijak wng thangkha. Bono video rok nukha ang Instagram rogo. Ang kubui nukha, ano video rok rohorkha ta. Mane kubuni chwla bai? O Alex khe sabo? Alex khe ang siniya. Alex sabo? Siniya, siniya. Alex siniya. Hwnkhe bini bukhuk twi hwnkhe bo bai nukha. Bo bai nukmani pore phano nwng bono rutuk tongo. Rutuk tongkha. Mane tamni bagwi to boi bono bunan bagwi to na toknan bagwi to na boi tei sodar khapina bagwi. Bwsa bo tongo, bwsani life bo nosto wng thanai ble. Abo wngkha ma muluk thai tongo, rutugwi tongo bono. Mane tei se songchar khapina bagwi cherai ni bobishono nahawi. Abo wngkha. Da kon belai kaham statement, takhuk Samir. Hwnkhe chwng chini bukhuk Surabino bo swngano hai hai. Tini takhuk Samir sao je nwng nogo mane cherai tamini phaikhamo? Bini man nogo thanai. O, bini man nogo thanai hinwi cherai khe phaijadi nwng tini kubuni chwla Alex bai yango phatar hasteo phaimani. Nwng tubujakmani. Nwng aboni, mane, bomo hai khe nwng yango sokpaikha, nwng kisa aboni tini khe sai khwnala nini bukhuk baino. Lei baba, eba bini bihik bwsa kwrwi, bihik bai kaklajak chwng bwsa jono masa hinwi sawi ba ano naphai kha. Adi, hwnkhe room bo phaikha, hwnkhe no bini ma song phone khai, bini bihik tongo, bwsa tongo hinwi sakha, hwnkhe no nogo thangkha, bini nogo ang rang ri rohoro bono. Acha, mane bini bihik bwsa kwrwi hinwi se sawi no phai tumani, mane nwng bai nono logi song swnamnai hinwi nwng bai kaijaknai hinwi phaimani. So, hwnkhe bo khoroksa Alex hwnkhe bihik bwsa gwnang borok. Hyderabad o tongo bo. Hwnkhe sabon bo tong. Mane nogo thangkha, bono gari bhara kwrwi ang no ri rohoro. Nwng gari bhara ri rohoro? Mane nogo bihik bwsa gwnang se bo nono, mane bihik bwsa kwrwi hinwi kaijakna hinwi twi mano. Bihik bwsa gwnang kaklaijak hinwi sao, bwsa jono masa hinwi sajak. Hwnkhe nwng bo kaklaijak, hwnkhe nini to cherai yang bo bai se tong phungo, hwnkhe nwng bo bai khe kaklaikha. Bo bai le ang kaklaijak no. Nwng bai kaklaijak da? Kaklaijak. Police o thangwi naimani no. Sudu ani nokni bo. Ani para borok abo to sai mano. Bo bag twi phai mano. Joto nuk tongo. Hwnkhe mo video ni maidhyamo no ang tei waisa kok kwcharnai. Phatar hasteo tongnai lukurok, Bangalore wngdi, Chennai wngdi, eba Hyderabad wngdi. Nijini nogo bihik bwsa tongwi kebono nijini bihik bwsa kaklaijak kwrwi hinwi keboni buini nukhungno swbaiwi buini bihik bwsano ta tubaidi, please, belai biriman nango chwng. Mo video ni maidhyamo no ang mo kok kaisa kwcharo. Tangwi hinkhe do, tabuk norok no Samir to sao cheraini bobisot hamya wngnai, hai phano chwng teisa miliwi tonglai phinai hinwi bo nono hamjagwi phaimani yagulo o cheraini bobisotno nahawi ba nwng tamo uansuk norok kwnwini bisingo teisa hamjakmung wngwi teisa nukhung khalai da manphi? Mangla khe ma tongo. Bahai problem mangla khai ma tongmani? Bini problem khe bo ano torture khai daily no abono. Bo tabuk to ang tei chuak nang liya hinwi teisa bwsani bohrok rang bwskango tang nong bwskango gosiwi tongmani khe chang tongmani. Bo tongnai, hwnkhe bono kuno paper rok, kuno document rok, kuno siri sign khairi jesa phano ulo bini uporo action nai mana jat, amo hai khe kuno rikhe nwng tongwi da man? Atro, are bon ekdom no sinung liya hinwi khibri khe chang tongnai. Nwng khe to khibwi da man nini chuak agra rokno? Khibinai khe cherai tongkha. Cherai tongo tobo nwng khibinai. Kaham khe tongnai nini bini jano. Phiya tinbar khibjak, Monday thangwi swmai tang khibjak, tinbar khibjak. Tabuk hwnkhe paper khe war khai se joto kisu khlaiwi Nini upor action nana jata mai samung khe sinai. Nini bwrwi ni kok mote o. Nwng goda gose? Ate hingke tongnai. Ate hingke tongnai nini bwrwi. Gosi o. Hingke norok no paper work nwng bo sign khlai di, bo sign khlai nai. Nini bihik bwsai bai bo kaham khe tong khe nwng bo kubuni, tei illegal omo hai rok. Tei tong mangla khai se. Are ang tong ye bong paran bo thung je. Bong paran ni borok ya tabuk jeta bo nwng bo sign khai khe nwng khaina da gosi. Tong khai rok se bo bin tong mung ni khiman khibi. Bo khibina hinai bo gosinai bo nwng bai hamjak mungwi tongnai hingke nwng bo khlainai. Wngkha na bole. Belai ham kaham kok, tai hingke cheraini bobisano nawi norok tewsa kwthalai ma hangke norokni bagwi no kaham. Haino hai. Hingke tewsa a jaga o no tei chini takhuk okra tongo. Tini joto kisu communication khaiwi norokno nungwi oro joto nai tongnai. Bo the kok the thaini o video mai dong bo bo kwchar kho. Puilano hambai. Obono ang kaisa kok sana muchungma hwnkhe mo hai se je chwng je o YouTube o viral nukmani bisingtwi tei chwla Bangalore ni haiwi hwnkhe bini bai hinwi sawi sinilaiya. Ayang twi communication khai ri hinjakmani bisingtwi chwng 28 tarik ni simi rutungmani. Hwnkhe aphuru maliya borok room ni kharwi thangkha. Hwnkhe tei waisa hai phano chwng o kharmani bisingtwi ulo khobor manmani pore o bwrwi no chwng taisa communication khaimani bisingo tabuk mwnai hisabwi bono ang samani bisingo bono call khlaikha. Hwnkhe khai tabuk je bo phainani hinwi to phaipaikha ang tubukha. Hwnkhe oro o je ang tubumani karon khe mo hai se khoroksa family to kaklaiwi chwrai bwsa gwnang, 2.5 bosor hai wngjak chwrai. Jodi omo hai khe kak khe tabuk o chwraini bobisot bobo hai wngnai. Omoni bagwi ang bono mwnai hisabwi communication khaiwi naharkha, bobo ani kok khna haikha. Hwnkhe tabuk je omoni bisingo bo tabuk bong thani 1 taka rang kwrwi, khokcham kwrwi. Oro bo ang kisa chubanai nongni bagwi hinwi ang mwnaino bo sahorkha, mwnai ani kok khnai phaikha. Hwnkhe tabuk suk jora tei hwnkhe ang nongni kunu kok confirm wngjakya, norok kisa sai khna rwkhe sao, norok bobo hai je mwnai wngnai nono ang ringwi namani nini bwkha o bobo hai ba tamo sana muchung. Kuno asa da sai khna rw, mane nwng nano dara hwnwi hai khe norok no ang mil rwnani hinwi mo hai khe ri hwnkha nwng oro sokphaikha nwng tabuk tamo sana muchung ani bagwi. Tai nini logi ni sai rwng bagwi. Nokni support, nokni support ma hwnkhe ang tongmano na, nokni support kwrwi hwnkhe ang tongnai. Chwng nini dara chwng thwiya chwng tongnai norok bagwi, norok joto, norok kaham khe tongkhe chwng support khaio. Chwng aino norok jodi kaham khe tongkhe chwng support tongo, nok dara hisabwi. Chwng sudu aino thango aino. Nokni support ma hwnkhe ang tongnai, nokni support ma hwnkhe ang tongya, ang thajak sajak ang. Bini tongmani change khai hwnkhe ang tongnai. Tabuk duty to bo ang si rwnai belai duty, agaro se khainai. Bo, norok tamo hwn tabuk. Kabya mwnai. Ang je hwnwi bujak kha, abo se kha kha bo. Hwnkhe tabuk tonglai sinai norok kaham khe no. Bini tongmani khibi kha ang tongnai. Paper work khainai. Tabuk bo khunju kukti thai tongo hamya. Ang nono miya samaya, yang nogo to yang twi thwi phai, yang rok. Hwnkhe nwng to nwng je ano dara hwnwi ri hinkha nini bagwi. Mane ang omo hai khe lachigo hajal phano, nono ang buini khe thepai ri mano hwnwi. Hai phano mo isun jarwi norok malaiya tongma bai mo hai wngkha na. Da bo dara hwnwi bisas hai haikha. Je tomung hai to khe tabuk khe jodi nwng jodi tak samani hai khe nini bai tongnani bo sibo. Omo nwng bo kere bo si. Bo si jodi wngkha khe chwngno nono chajak ya wngnai. Ya khe nwng ulta taisa chwngbo return action najagwi mano. Nwng omono right okay wngnani bo sinani sikar khaina da. Tei kun sana muchung chini media. Ang sanani muchung ma khe tamo tara song thep khaima gore bono no bai belai no hambai. Ani bwsa bai bini ma no. Ang bwsano bwswk khobor chai tuk to. Bui bai rang sana mo sana. Hapung sakung bui bai rang sana 10,000. Khana rogo sanjago. Khobor chai ta ang bwsa ma san bagwi lutugwi manya. Aboni bisingtwi no tabuk ang norokno mas kaisa jora tei chanani room nawi rwnai, duty ang no rwnai. Norok kaham khe tonglaidi, ta kok ta banglaidi. Jodi norok mo hai taisa wngkha khe, nokni chwraini bobisot, nok chwraini se naisigwi bobisot. Sini ya, chwng o yongno nugwi dukhu nango. Nini tomung, bini tomung nugwi. Omo hai chaya, jibono tangwi mo hai. Aswk kaham bai tini se haikhe phaina tamo khaina ba. Tabuk mas kaisa ang nokni bagwi bosio, ang duty rwnai, room bo naijak, norok tabuk okay hinwi bosika, room o saribo shift khainai norokno, hati hati jotono rwi rwbainai ang. Hamkha? Wngkha nale mwnai? Ha? Yang nasigwi sar kisa. Hwnkhe Samir nono ang tei kaisa haino hai jora mana phika. Nwng mohai kebo no help santhani kebo rang rok sanjak wng khna mani bwswk jotoi kubui? Tamo kubui kok dara. Bwswk rang sanjak saboni group bai? Amo Tripura Foundation ni group. Tiprasa People Foundation ni group bai nwng 10,000 rang sanjago nini o samung no nini bwrwi no rwtugwi rikha hwnkhe 10,000 rang ma rwnai hinwi sanjago. Hwnkhe norok jotono khwnai mankha na bini nijini khuktwi no bo tam saka 10,000 teka rang nini bwrwi no rwtugwi rikha hwnkhe chwngni group o Tiprasa People Foundation group o chwngno 10,000 teka rang ma rwnai hinwi hino. Hwnkhe tabuk chwng le rang si naiya, nono si chwng rang room bara rok riwi, duty rok riwi, nono si pura mas kaisa chanani bagwi chwng ration tisi tong bwla sa. Nwng aboni somoni tam sana muchung? Ang help khaima bagwi belai no hambai nang dada. Aswk din togwi mai, dal togwi ma ya. Nakon, belai hambai. Kaham khe tongbai di, kaham kwrwng tongbai di. Chwng aswk naio, chini borok mwnwisu, chini dophani bagwi. Kahamni bagwi hwnkhe chwng tongo. Kintu hamya hwnkhe nwng sule action najaknai. Amo kaham khe tong tong bwrwi. Aswk kok. Do. Nakon, hambai, hwnkhe teisa haino jotono khulumphikha. Khulumkha.